Grabe, ang ganda dito. Kanindot na lang jud kung saan na lang. Nakaka-amaze ang place. Naawa guys. Oh my God. Gikan ako sa falls. Nindot kayo ang falls. Unsa na jud kanindot ang place. Sa kanidar. Nindot kaayo guys. Grabe kanindot sa place. Presko kaayo ang hangin. Naawa ninyo. Oh, kanindot. Hapit na makabuot ang cloud sa kuan sa mga kahoy. Nindot kay diri kay uniform ang mga kahoy. Gitanom ka ni nila. Grabe man kanindot. Naumura siyag fine tree. Gitanom ka ni nganong hantod yun sa tuktok sa kuan bukid ba yun ani ang iyahang mga kahoy. Uniform, grabe. Nana siya nga kahoy fine tree. Mura siyag fine tree. Ang sa bato ilahang giingon. 5 oso. Sa bato iyang giingon sa Chinese. Awa. Pagkanindot na gyud sa lugar. Dito na ko gikan sa falls. Natag-as kayo ang kahoy Tanaw pag ninyo tag-as kayo. Inana na siya. Ting tag-asa. Ting tag-asa. Sorry ta diri sa Taiwan. Diri sa Nanto. Kani siya, gikan siya sa falls. Dito na ko gikan sa falls. Sayang makakita sa falls nga nindot kaayo. Grabe. Tanawa gud ninyo ang kuan ang mga kahoy ba kay uniform siya. Mga mura siyag fine tree. Hinana ang mga kahoy Tagas kayang kahoy, tanawa ninyo Slim. Gitanom ka ni nila no. Nga uniform ang gyud siya.
Tanawa oh. Tagas kay nga kahoy. Tag-asa nga kahoy. Tura ya, gitanom ka ni nila no. Daghana ba oy, ug ilan ning gitanom pagkadaghana man. Tanawa ra gud. Tura laha ang puno, ang punuan tapos to ara ilang pagkatag-asa Ginoo ko tag-as kaayo ang kahoy. Nya slim ba? Unsa man siya nga kahoy ah. Tanawa niya tapos diri pod sa gilid kanang sa bukid o nana man pod nga kahoy gitanom ka na nila. Pagkadaghan naman. Yun sa nila ni pagtanom. Nagbagulbol kalin. Nagbagulbol. Na problema ko giun sa nila pagtanom ni pagkadaghan naman. Na uniform gid siya. Tanawa ninyo ang kwan o sa gilid sa bukid o. Maupod. Nindot kayo ang lugar, Ginoo ko. Napos sila'y millionaire diri nga bulak. Sorry ta diri sa nanto. Sa bukid sa Taiwan, bukid ni sa Taiwan. Dool na sa langit. Oh, hapit na makabot ang kuan o cloud sa mga kahoy. Pero nindot kayo, grabe. Nindot jud. Hala, asa man ni paingon. Mauli na ko. Layo na ko gilaktan. Mauli na ko sa hotel. Nang mata na to mga tao dito. Hala! O naapoy ko ang diri tubig. Naapoy ni siya waterfalls. Dito na ko gikan sa waterfalls. Halaan. Long in waterfalls. Tiyada kaayo, nindot kaayo siya. Tubig ra siguro ni dari. Oh, tanawa niyo. Oh, grabe. Puro dyan siya mga fine tree. Grabe.